meri tabi basa ngagai bala menyadi andai. Terima kasih laban udah kiruh nemuai ngagai ruai Kumang Channel. Indu Gelung Batu Nakung Nyima Nyimbang Pangka Nitar Begemung Layok Kantor Rajang Remang Beketup Langit Bekanit Kumang Lulung Mansang Entudi Emperaja Entupang Isang. Orang Panggau Libau Lendat Dibiau Bila Isang Menua Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang Tunggal Iya Sempurai Munti Gerai Bungai Nuing Ilang Panjai Pedang Panjang. Minta sida nurun enggau kitai madik andai mai ubat serangkap genap pengaruh gembau tubuh sakang penampul tulang. Ngambika kitai wai menyadi gerai nyamai lantang senang niti lalu hari tu asi enda setika mali menawa beberita tebilang. Selamat betemu baru kitai baka selama wai menyadi. Sebedau kitai neruska jerita kitai, aram meh kitai mendingka dulu video intro ari Ruai Kumang Channel. Tau diambi nyadi ke lalau enggau singkang kaki bejalai laban dunya ukai semina diuan mensia enggau jelu tang antu mega. Nyadi ke sekali tu aku ka mai kita mending ke jerita pandak. Jerita tu udah diayan ka aku ba mua bup Ruai Kumang Channel. Jerita tu salah siti ari jerita amat sereta nyelai ke udah nyadi ba menyadi kitai ke benama Ujang. Semina nama karung. Pia ko iya, jerita tu meh pemadu amat ngenakutka iya ba dalam pengidup iya. Urung utai tu ke nyadi Ujang bisi kursus ba siti maktab tang alai endur Ujang tu tadi enda ditambaika aku laban nitihka peminta iya. Dia ko iya bisi sepengelama dua minggu iya ke kursus maya nya. Empai entu lama endar ga utai tu ke udah nyadi taun nyin kemari dalam kandang bulan dua pia. Beketo jerita iya. Lebuh maya iya ke ba maktab nya, sida iya bisi siku tenaga pengajar ke ngiring sepemanjai sida iya ke kursus. Ba hari keterubah sida iya datai, pengajar ke ngiring sida iya bisi meri jaku tangkan. Lebuh maya malam hari, sida iya dilalau enda tau kediri ngagai bilik mandi tauka ngagai jamban ba ringkat tiga. Tauka dini hari dalam nya. Kebuah pia, laban bilik sida ke datai renggat dudi diengkah orang ba ringkat tiga. Ringkat satu enggau ringkat dua udah penuh alai orang ke renggat dulo agi. Dia Ujang semina nurutka aja meh. Nadai ko enggau meh ku iya. Enti baka nya udah diatur orang, pia meh iya. Tang meh bisi siku nembiak ke datai sama enggau rebak iya. Bangat te enda manah endar mulut tau temil gaya. Nyau kelalu tinggi jaku bakih siku nya. Ku iya, iya enda entu pechaya iga ka antu. Lantai iya ke bisi ayan dipeda enggau mata antu tadi. Kapa meh ka takut pia ku jaku iya. Bala ke sama bisi dia nyu bela ngilik kepala meda ulih iya siku. Udah ditangkan enggau jaku ajar enda meh dikemuning ko iya. Baka selama dua tiga hari ke udah nadai nama-nama utai ke bisi nanggul pengawa sida Ujang. Sampai meh bisi siti hari. Maya nya udah jauh dini hari urung iya pukul tiga pagi. Ujang malam nya, ku iya, bendar iya ka ninduk ke leka mata iya. Tang meh bangat enda ulih. Nyau malik kiba kanan peda iya ga bala bakih iya. Nyau beguruh magang udah tinduk. Nyadi ba dalam bilik sida iya, mua ke belakang bisi siti empelua iya ke main sliding. Beda diri ga Ujang tu tadi mejam ke leka mata iya. Pia ke bekalih kiba kanan nyau ke pemuas nya tadi tak enda memukai iya tak bisi tedinga ke bunyi baka bunyi sayap burung ke benung terebai nya meh. Enda nyalah baka bunyi kitai ke ngebau ke pua. Ujang. Pen ada malik nuju ngagai mua empelua ke endur penatai bunyi nya tadi. Dia iya te bisi tepeda baka bisi orang benung mansa ba belah nya nyau baka ke kelang kelut meh nya. Bendar Ujang tu berati ke utai nya tadi. Dalam ati iya din udah enda nemu tunga. Naka iya meh pengesal. Sepengelama udah nya tak munyi engkakah nyawa naka iya meh penginggar. Ada berumban Ujang narit pua iya lalu nekup mua iya. Maya nya, ambis meh leka sampi disebut Ujang ba dalam ati. Bisi mimit ga tingga tinggal pengering ba dalam ati iya endur Ujang tu tadi deka nyenguk munga mit meh anak mua iya ari mua pua. Dia Ujang, meda utai nya tadi udah terebai nuju ngagai bilik seberai endur bakih sida ai ke panchar amat mulut nya tadi. Sugin nama iya, semina nama karung mega diberi aku. Munyi ketawa utai nya mungkang agi didinga ba pending Ujang. Benung tudah Ujang tu tadi agi ngenat kediri empu ke agi belamun enggau pua. Dia iya ada tedinga ke nyawa orang nyerauh ari seberai bilik iya nya. Empai bisi takah 5 minit ke nya nyerauh baru ga orang ari sepiak bilik iya ke dulu nya tadi. Nya meh Ujang enggau bakih iya ke sama bilik sereta angkat enggau bala ari bilik bukai mega bela pansut magang ngesah. Laban Ujang ke dulu datai ba bilik Udam, nama karung ga. Dia Ujang lalu nanya nama utai ke nyadi. Udam madah lebuh iya ke tedinga ke sangin nyu nyerauh ari sepiak. Iya beguai ngesah lalu muka pintu. Dia Udam tepeda ke bisi siti ayas burak enda jerih baka antu indu. Benung beduan tudah Sugin. Nya kebuah Udam tu nyu nyerauh enggau naka iya pengingar. Antu indu nya ninga Udam nyerauh. Dia iya lalu ngedarka jari iya baka sayap burung nya lalu terebai nuju Udam ke ba mua pintu. Nasib ga Udam tu sempat nyilat. Meda baka nya, antu indu nya pen terebai lesap lalu rapas-rapas aja dipeda tembus mansa ba beluk asrama sida Ujang. Pengudah ke ninga utai ke ditusi ke Udam, dia baru Ujang nusi ke iya ga nama utai ti udah nyadi ba iya. Nya meh sida iya sebuat nyu bela tekenyit beperening ke mua pangan diri ninga. Ujang lalu ngelara Sugin lalu munyi tu. Agi deka mayuh jaku. Iya lapa deh nya. Nya antu ama mansang ba mua mata ti. Nadai gapek deh nya kena gerau. Ninga Ujang munyi nya, Sugin mina diau diri aja. Engka nya nyu malu ke ulih diri empu meh ketegal mulut ngai jenuh. Hari siti, Sugin tabin. Engka iya agi ngenati ke utai ke ngachau sida ai demalam. Ujang mega bisi madah ke pengajar sida iya. Dia ku pengajar nya madah sigi bisi utai ba endur sida iya dia. Ke suah agi dipeda bisi tegi iku kala ngayan kediri. Siku antu indu, siku antu lelaki sereta siku anembiak. Iya ke ngachau sida malam nya nyangka nya antu indu. Genap iti beluk asrama ba Matap nya sigi bisi pengibun magang. Baka ke alai endur sida sigi diuan antu indu ke ngachau sida malam nya meh nya. Enda nemu ni pengamat jerita tang lebuh ke ninga pengajar nusi ke semua nya. Enda gelesek meh asai ati ninga. Nyu nyerengat asai bulu pegau lebuh ke ninga. Ba dunya tu, semin ukai semina mensia tauka jelu aja bisi nguan. Tang, antu mega bisi. Pia ku jerita ari madik kitai Ujang tu. Nyadi aku neruska jerita kitai ba jerita ke penudi meh, jerita pandak. Nyadi tu pengingat beranak ke anak keterubah nya ngasuh ati jati mutus ati madah kediri ngetu dulu beranak ba kandang betaun. Tu jerita amat ga ke dikirumka iya. Lebuh maya iya ke beranak ke anak tuai iya ba sebengkah sepitar, urung iya bulan 12 taun nya kemari. Dia iya madah kediri iya balat amat napi pemedis bai radai ke anak lelaki. Ukai semina napi pemedis deka beranak aja, ko iya. Tang meh mayuh kali iya kena regau utai ke enda dipeda mata lebuh ke diau ba sepitar. Ni ke bisi meda senaya enggau bunyi nyelai lebuh maya malam hari. Chukup mayuh penguji ditapi iya maya nya. Utai ke nyadi sereta balat amat ninggalka bekau ti dalam ba pengidup iya. Maya sehari sebedau tu jati tu tadi pansut ari sepital. Ko iya, maya nya benung belabuh silau hari. Iya baru udah tembu ngintu diri semua. Jam maya nya, nadai entu mayuh orang ba dalam wad beranak ke endur jati. Nya alai balat amat sunyi dalam wad nya. Jati benung gali ba katil. Dia iya te bisi tesium ke bau leng. Raya iya pemalat. Nyuka temutah meh tudah jati tu tadi. Berumban jati tu tadi deka nyingkau tisu ke ba tisi rek ke ba endur nya tang tenda mukai-mukai. Iya tepeda ke siti senaya chelum chelum buk iya ga panjai ba tisi mua empelua ke enda jauh ari katil dia. Jati ada nyerauh enggau naka ai pengingar minta tulung laban ke tegepang meda senaya chelum nya tadi. Jati nguji malik baru ngagai empelua endur senaya chelum nya. Peda iya nadai agi ga ba dia. Maya nya datai dua iko indu misi ngeseh tudah Jati laban ke ninga nyawa ke minta tulung. Dia indu misi nya nanya, nanya Jati nama utai ke nyadi. Iya lalu madah kediri bisi meda senaya chelum, mua iya ga jai enda nemu nama enda utai ke bediri misi empelua dia, pia ku Jati. Seraya iya ke ngendas ai mata, bai iya ke kesal nyu nyabek meh tudah tuai. Indu misi dua iko nya bela beperening mua pengan diri sebedau seduai iya ngaum jati ngambi ke iya anak mayuh ti runding. Ukai keterubah iya utai baka nya nyadi ke bisi didinga indu misi nya sekumbang ke udah gawa ba sepital dia. Udah utai ke nyadi dia jati lalu pen lalu dipindahka seduai iya ngagai katil ke enda jauh ari kuantor misi. Sepengudah semua utai ke nyadi malam nya, jati pen bisi tabin mimit tang nyu berinchum manah ga ari siti sebedau iya ke diberi pemendar pansut ari sepital. Datai derumah, jati lalu nusi ngagai sida sebilik. Dia entua iya ke laki lalu besembiang ke iya ngambi kena dikachau utai nya agi. Nya baka jerita kitai baka ke malam tu wai menyadi dua bengkah jerita pandak dibai ku enggau kita. Kira ke naka tu aja meh jerita kitai. Terima kasih ngagai bala kita ti enda putus-putus meri sukung ngagai ruai tu. Pia mega udah subscribe, like, komen sereta share video. Barang sapa ke bedau subscribe, penatai kita sigi dilalu ke ba ruai tu. Minta ampun bala menyadi engka penemu aku bisi kempi sereta simpi ngarap ke bala madik bela besaup ngeraup ngambi ke segala beraban ngedang sereta nanchang ngambi ke enda biran kenting ba tengan. Laban aku wai menyadi, agi baka paku selur bung, baka purang merekah ujung. Baka tanggi benung nuchung, baka letup benung arung. Ka pe enda madik, aku enggai enda enggau orang ngeruh ai enchabuh arung, enggai enda dipeda orang buya beamu betachah kerayung panjung. Aku sigi datai baru bala madik, baka pengada mata panas enda bula ke semaya. Baka lenggang mali enda empulak ngulu banchak ulak datai ke belama iya. Pupuk dulu aku. Bye bye. Mupuk dulu aku. Bye bye.